Welcome to Kingdom of Arakan TV. Arkanot dibolla. Toi Cinaye 3000 no hodún gór bani raikké hoór, kemp eriya. Toi hínor mazé loizai loizai Rohingya koum golai felibo. Toi zattú zomin asé ita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja cónibar, 13 tarík, 8 mac, 2022. E masé ziyán hás gorí koumor hálotor uore ziín dahá zar, inor mutalek loiyóre uggwá Rohingya ford hísafe e masé ziyán bóra zar. E masé ziyán onora hár zaga zaga share goríba, zene tamam Rohingya mozlum koume fúniyóre nizoré nize buzíyóre sóiyi mazé aibólla. Foila cúrur mazé zedún maa bóin baf báiyain añár masé ziyán fúnibo beggúnor añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade ze ze duror mazé asó, duror mazé Allah subhanahu wa taalaye bála rakók. Ar honó báiyain ferecanit musibotot beca beci de asé, Allaye ferecanittu de musibottu uddár gorók. Biyaram táile Allaye biyaramottú cafa ata gorók. Jaldittú jaldi Allah subhanahu wa taalaye Rohingya koumoré buzíyóre mehénnot goríbolla sóiyigan Allaye toufik douk, Allaye hedayet gorók. Ar Allaye añárar Rohingya koumor hókkan jaldittú jaldi loiyóre wafes Arkanot zai faribólla Allah subhanahu wa taalaye jaldi gorí douk. Allahumma amin. Foila cúrur mazé báiyain ókkol, murubbi ókkol, social mediar mazé dóilla bodoilla video ókkol dahá zar, dóilla bodoilla clip ókkol fúna zar. Hér bútore sóiyi yó dahá zar, golot ó dahá zar. Toi sair mikkattú báfi sinti sailé Rohingya koumor luksani. Rohingya koumor faida ódde endilla ekkán dahá no zar. Beggúne hoité Rohingya koumolla ham gorér hoór, Rohingya koumolla mehénnot gorér hoór. Mogor ekkánó Rohingya koumor mofator mazé gorédde ín noór. Ki gorí no zanédde, náki no gorédde? Añára Rohingya koum 70-80 bosór lóti añára duk fair, tokolif fair. Aijja añárattú hók lofidde loite loite, zulum goitte goitte, zulumor honó címa nai. Hók loite loite aijja Arkanottú añáráre bedohól gorí féille. Yar age yó boóut bar Bangladecór zominor mazé aiccé, wafes hók sára zaiyóre, ódode abbar wafes aá foré. Toi yiánti ohónor thaimor mazé, toi yiánti ohónor thaimor mazé báiyain ókkol, murubbi ókkol, fúnor onora, midiyar mazé dahá zar, Cenaye Borma Bangladec miting goríyóre er kissú Rohingya asé hoódde fúna zar. Rohingya koumoré wafes Arkanot dibolla. Toi Cinaye 3000 no hodún gór bani raikké hoór, kemp eriya. Toi hínor mazé loizai loizai Rohingya koum golai felibo. Toi zattú zomin asé, ítarar zominot dibo hoór, gór asé de ítarar eriya, zomin de beggúnottú accíl. Toi zomin de ehón loi félaiye, gór duar de beggún báñgiyóre moidan gorí féille, háli moidan gorí féille, onora zano. Ar kissú kissú farar mazé Mog ókkol aní golai diyé. Toi ehón gór hozonottú asé? Toi houwá manúic górot zai faribó, houwá manúic kemot gólibo, behi tarar hotá loi hoidde ere de górot honókiyóre no dibó. Ín Bormar zalim Buddhist government e honódin no dibó. Mogor dedde óileyo houwá manúic górot zai faribó, tará hotá hoódde inor babute. Uggúaye zai no faribó. Borma zodi héndilla zodi Ruáingga koumolla zodi hókolla zodi hók dibolla zodi báfito, héndilla Cena, Borma, Bangladec, iíne zodi sóiyi héndilla zodi báfito, age Aikkafor mazé 2012 mazé ziínoré gola felaiyé, kemor mazé, IDP kemot, hítararé tarár zaga zomin aijjó asé, gór duar asé iínor. Kissú kissú. híinor age honókkan hál goittó. Yá baade aiyóre ere Bangladecóttu manúic loizai faittó. Iín kissú noó, duniya agagura zetó bisar soler, bisar iínottú basibálla bóliyoré kissú no kissú manúic iínttu beggún óno no nizaibó, kissú no kissú manúic loizaiyóre duniyaré deháibálla, tarár uore saf foijjé dé íba, héntu kissú hóñc faibálla bóliyoré kucíc yían gorédde. Ere bútore sáti beggúne asé, endila zar boitta tete, zar zar faida tete tuar Rohingya koumor namor uore. Héndila zar moksód Bangladecót kissú táile hítararé híinoré kissúr uore giyar logiyói, bácensór logiyói, ar kissúre eçé gíra di raikké. Héndila kissú uçí dibó, ar kissú oinno ikká loi zaibó, engoitte muitte Rohingya koum iín sáf gorí duniyar mazé no táibo. Beggúnoré IDP kemor keme keme gola felaibó, ze honókkan zagar mazé, ze honó decór mazé. Kissú ikká zaibo, kissú ukká zaibo, sáhar nahár Rohingya koumor namu nicán edde, muúntu zaiyóre mustakbolor mazé namu nicán edde fúra felaibó. Toi iínottú aij foijjonto añára Rohingya koumor ziín koumor ham gorór buli hoór, koumor namainda ókkol asé, koumor lidar buli hoór, nizoré nize lidar dawa gorér. Ziín boro boro uhúdar mazé asé, Rohingya koumor lidar ókkol koumolla ham gorór buli hoó. Taráttu gorá forer ki, tará gorér ki, taráttu za forer ki, za forer hoçé, zar hoçé. Taráttu awaz hotúnot diya forer, hotúnot der, awaz hondila diya forer, hondila der. Añára onorá beggúne becar hom dekír social mediar duara. Age social media no accíl hísafe tará ziyán hoó yían fúniyóre koume biccác goittó. Mogor ehónor thaimor mazé sekene seken hóbor fa, sekenor hóbor sekene aái zagói, hon zagat ki gorér no gorér, beggún dehá za, beggún aái zagói. Hétolla buli bibinno torika loiyóre Rohingya koumoré wafes, Bangladecór zominottú wafes loi zaibálla buliyóre kucíc goríyóre Rohingya koumor kissú murubbi ókkol muhajir kemor mazé accíl, mehénnot goríyóre tará diman ókkol dóri rakkíl. Toi kemoré beca beci kontrol rakkíl kissú bála manúic ókkol, alem ulama ókkol, koumolla báfaiya ókkole. Yiánoré keéngorí hótom goríbo, keéngorí muhajir kemottú lidar uiththé dé íbaré hótom goríbo. Iín Yurop Amerikar mazé táke dé tarár moksód, ziín Bormar gormentor dalal ókkol asé tará. Tará bibinno torika loiyóre yar age manúic ókkol loi zaibálla, manúic ókkol di faraibálla kucíc goijjíl, híinor mazé nakamiyab óiye, kemottú uggúa añárar murubbi accíl, mastor Muhibbullah. Íbaye, íbar fúañti aró bout murubbi ókkol aijjó asé, kissú ítara diman ókkol dóri aiccíl. Toi baáre Yurop Amerika gúredde ítara, ibá táke dóile añára Yurop Amerikat así dé inor ham de hótom ói zaibói. Inor honókkan ham no táibo, ibáre hámaha tarár fokké goríbolla beca beci kucíc goijjíl. Toi yar baade gorí no farónor zoriya híbare ek cíkare, ek guliye dui cíkar goró hoódde, héndilla gorí ek guli loi dui cíkar goijjé Mastor Muhibbullare. Entú hótom goijjé tará, ar kissú manúic ókkol toiyar goríyore, tiañ foicá diyore, Bangladecór muhajir kemottú manúic íbare hótom goríyore bazai dilo de hare, zibáye muhajir kemore zentara manúic ókkol mili zuliyore muhajir kemor mazé kontrol rakkíl, tarár uore ilzamman tuli diyé, Hókkor jamaator uore. Hókkor jamaator ziín freedom fighter ókkol asé, ín de assoriyot onorá beggúne zano, beggún Arkanor bútore. Taráre sobut goré de manúic ókkol beca beci oinno oinno bibinno zagar mazé asé, baijja Bangladecót buli no, zendarattú Ruáingga koumor hók lager, Ruáingga koumor azadi tuar, cánti tuar, hín beggúne Hókor jamat íbaré fosón goré, soport goré. Kiyá? Dec lage de tolla, ítara decolla ham goré de yián, añára onora beggúne soke dekí de tolla, añára tarare soport gorír, fosón gorír. Héndilla muhajir kemor mazé yó tarár loi miliyóre ham gorédde manúic, tarare soport gorédde manúic, alem ulama ókkol, decolla bála bafedde, koumolla bála bafedde, éilla maincé kontrol gorónor zoriya muhajir kemor mazé golot ham ókkol, keraim ókkol edún gorí no fare. Mastor Muhibulláre zagattú mari baade itarar uore fire uore tuli di, aijja híinore ítara maijjé buli hoi, óiya no óiya tiya foicá hábai fulic fiyada ókkolore, manúic ókkolore dorbodor hálot gorí félaiyé, ziíne muhajir kemore kontrolor mazé raikkíl. Yar baade ehón hálot hoilla dekór, fottí din manúic morer, fottí din zai zulum ókkolor, zulumor honó címa nái. Híin koumoré ocánti gorí félaiyé de kiyólla? Koum e din ibá aiccé diya, aijja rifuzi ókkol wafes loi zaibo hoódde. Bout manúic ókkol uáno bafedde asé, añára ere bicí duk fair, bicí tokolif fair, hána loi sari mikkáttú duk fair. Hoódde añára Arkanor mazé zaiyum. Hér eikká olikká zaiyum hoi, zaibolla maincé bafedde asé. Mogor onorar zehen loi, onorar cúc loiyóre kéladde manúic ziín asé, ítara tuadde saádde yián. Onoráre honódilla, onorá zeto dimán dóri aiccíla, onoráre zeto loi zai no farer, onorá zeto hítarar hotá no fúnor, onoráre ek mottot mojbur gorí, onorá nize baze añára zaiyum hoóde, héndilla hálotor mazé onoráre muhajir kemor mazé asé de ítarare loi aiccí. Hér bútore zedún golot manúic, WBRE, koumoré zulum goríya, kidnap goríya zedún asé, dahait ókkol, ín beggúnoré átot loiyé tará. Átot loiyóre híinoddí maincóre marer, zulum gorér, nam dite ARSA nam der. Yián tó onorá hoddin age fúinno, hoggúa mazí zinor zoriya zulum gorí no farer, mazí zinor mari, ore guli mari, hoóde ARSA e maijjé hoi, ARSA r firo uore tuli der. Mor bái ain, onorá ekkán gorí sogoré meliyóre só, manúic moredde hondin? Tuñí tuáñr báiyoré maribá né? Tuñí tuáñr báiyoré maribá né? Tuáñre fosón gorí dibaré, tuáñre modot gorí dibaré tuñí maribá né? Ó bái, buzíbolla kucíc goró. Tuáñre zodi uggúa maincé fosón goródde óile, tuáñre zodi uggúa maincé sóbut goródde óile, tuáñre zodi uggúa báiye modot goródde óile, tuñí bái íbaré luksani goríba né honó hálotor mazé? Honódin no goríba. Kiyá? Bái íbattú tuñí sóbut ó for, modot ó for, beggún for. Bái íbaré tuñí maribá né? Honódin no maribá. Tó bái íbaré hone maribó? Tuáñr ducmon zibá asé, íbaye maribó. Tó bái íbaré maijjé uitará ducmon ókkolé, lasot ma tuáñr firo uore tuli dedde noni. Tó kéla, hondilla gorí kéla diyan, muhajir kemor ma onorá sogé dekór fúnor. Hér bútore kissú abus manúic ókkol tiañ foicá loi besa zar diya asé. Ar kissú maincé buzíyoré gorér, kissú maincé no buzí gorér. Ar WBRE dahait ókkol itará, zeén niki yar age koumottú tiañ foicá gunári loi faijjé, ar kissú mazí ókkol bisar gorí gorí tiañ loi faijjíl, tiañ zeto loi no farer, tó tará híin mare beggúnoré sáat di, utaráre komzur gorí, hók ham gorédde híinoré. Aijja tará kontrol gorí maincór ódde zai zulum ín gorér. Ín ódde ódde onoráre zulum gorédde, ziín pablik ókkol, awam ókkol asó. Onorá buzí no faron niki? Yar baade aiyó dusra part or mazé. Ehón koumor manúic ókkol zeto ehón wafes loi zaibólla hoór, repatriation goríbolla cúru goríbo hoór. Thaim inor mazé Ruáingga koumor hók sára zudi wafes loizadde óile, mata foredde hattú, awaz diya foredde hattú. Ziín koumor sorbora ókkol asé, koumor ham goróiya ókkol asé, iínottú awaz diya foribó náki noforibó, yían onorá buzí faror. Iín honó hálotor mazé yar ageyó node, ehóno node. Ham yían ói zaigói baade, manúic ín mosibotot fori baade, hoddin baade neeliyóre aiyé, kene juwain miting goríbo, kene interview dibo, hoóde tuáñra yían nogoijjó, yían goijjó giyói. Yían yó bái yían. Manúic fargaraibálla uitará furugaram banai feli baade añára koumor lidar ókkol neeli aibó. Ze thaimor mazé ham beggún mukammol ói zaiboi. Yar ageyó Baichung sóoror mazé manúic nozaibálla hondilla gorí awam ókkole guzoijjé. Kissú koumor murubbi ókkol báfa sinta gorédde koumolla héndilla maincé báiffe. Mogor lidar noóileyó murubbi ókkole báiffil. Mogor koumor lidar buli hoóiyoré ziín boro boro cík dóri roiyé koumor namor uore, tarár torfóttu honókkán awaz noóiyo. Lastor mazé manúic tani zeto Baichung sóorot loigiyói, tará neeli aiyóre hoódde ki, ó tuáñra Baichung sóorot giyó goi. Ze thaimor mazé tuáñrattú awaz diya foittó, ze thaimor mazé tuáñrattú awaz tula foittó, duniyar hañsé message leká foittó, duniyar hañsé message diya foittó, hé thaimor mazé onorár torfóttu honókkán awaz no neelé, honókkán hotá no aiyé, honókkán koumoré mocuwara no do, banadde bura. Aijja aiyóre onorá hotá hoór. Yá yó báiyain ókkol, murubbi ókkol, aññí hotá uán hoitó saidde. Ziín hodún ehón hálot soler, inor mazé honó hálotor mazé koumor lidar buli hoódde ín, koumor sorbora ókkol doóñr doóñr asé de híine awaz no de, onorá sóke dekór. Awam manúic Ruáingga mozulum koum, muhajir kemor mazé asó de onorá báfo, onorá golot manúic, ítarar manúic, ítarar fokké hodún manúic kemor mazé asé de ítararé onorá saitá buli manúic ínoré onorá dáfai faittá. Tará hom manúic, onorá bicí manúic. Mogor onorá hítararé sáat diyóre, ziín onorálla sóiyi báiffil, híinoré onorá hótom gorór, duñror, zulúm gorór. Yar baade arekkán ítara ham gorér, tiañ foicá diyóre kissú manúic hókkor jamaat zibá asé, ibáre hótom goríballa de, ibáre komzur goríballa kucícor mazé asé. Yían añárar bútore ziín hókkor jamaator mazé báiyain ókkol asó, onorá húciyar ó, onorár bútore jasus ókkol gola giyé, onorár bútore manúic ókkolóre tiañ foicá diyóre kiner, iín loiyóre doilla bodoilla manúic ókkol koumor hañsé hítarar diyóre diyabar. Hoto dilla diyabar diyan onorá añárattún aró behétor zano. Hóde ítara hók ham nogorér, ítara endilla gorér, ítarattú kissú nái, ítarattú endilla, ítarattú endilla, héndilla endilla hoói, ziín onorár fúañti bosór tíya aiccíl, híine besa zaiyóre aijja híine ham yían gorér. Toi yíanor mazé onorá húciyar ó, onorá aró mozbut ó. Aró boóut manúic héntu bútottu neeliyó zaibou, golibiyó. Ahérottú ziín baki táibou, basa táibou, hók Allar dor ziínottú asé, ín baki tái zaibou goi. Allaye ahérottú ódede hók gunóre zitaibou, Allaye nosórot dibou. Hétolla hás goríyoré ó báiyain, ziín Arkanolla sóiyi mehénnot gorór, Arkanor bútore baáre, onorá Allaré dóri táko, Allar usíle, Allar hókum mozin, nobir torika mozin onorá mehénnot goró. Allaye onoráre hefazot goríbou, Allaye onoráre kamiyabi dibou. Ziínor bútore doilla bodoilla baáror manúicor hotá fúniyóre onorá seder beder gorór. Ó báiyain ókkol, onorá hontaráre sáat dito soódde, onorá hontaráre hótom goitto soódde, onorá buzí farónne. Honódilla zodi ARSA alaikum hoódde íbaré zodi honódilla zodi komzur gorí faredde óile, hótom gorí faredde óile, Ruáingga koumor hók attú ana foribó, azadi attú ana foribó. Kiyá báiyain? Héndilla ham goríbo de héndilla manúic asé né? Dahá zar né? Koumoré dúha diyé de baade ham gorór buli hoóiyoré duniyar agamáttu tiañ foicá tulíyoré nizor bebacá salu raikkíle. Iín gorí nofarónor zoriya tará aijja iín gorér. Hétolla hás gorí Arkánor nojuwan ókkol, Ruáinggar nojuwan ókkol, ó báiyain, ziyánor zoriya Allah razi óibo, ziyánor zoriya Allaré razi gorí faribá, ziyánor zoriya jonnot faiba, ham yían onorá goró. Ham gorói ókkolóttu sú hotá óibo, afosor mazé hín boóiyoré solla mocorar sáte, mocorar sáte ham yíanoré ham goró. Sú hotá insán hoóde inottú asé, boni Adam hottá inor bútore. Golot insánottú hoóde. Golot goríbiyó, óibiyó. Golottánoré sóiyi goríbolla kucíc goró. Héntu neeriyoré, golot maincór fúañti miliyoré, sát dibolla kucíc goródde, ham goródde. Onorá búlot asó, onorá beca-beci luksanot tákiba. Mor bái, enol hotá beca-beci lamba óigiyoi, aró hoibar bout asé, muntu mouka faile, incállah, biiznillah, hoi aiccúm. Ruáingga hásiyot hísabe, Ruáingga uggúa cóks hísabe, Ruáingga hísabe, Ruáingga koume zulúm hár hísabe, Ruáingga koumor bútore asóm hísabe Ruáingga hotá hoó foredde. Hétolla báiyain ókkol, hímmotoré no háraiyó. Sóiyi ham gorí de ítarar uore bout dilla ferecani de musibot aibó. Ferecani de musibot aiccé de híyanor mazé zodi tikiyoré táki faijjó de óile, kamiyabir mazé foóñsi faribá de. Tiki táki no farodde óile honódin kamiyabit foóñsi no faribá. Allaye imtihán goré de, hér bútore sóiyi mumin musolman, sóiyi dinolla ham honnúa goré de yían imtihán goré de. Hér sóiyi mumin dinolla ham goré de íba tiki táki faribó de. Ar uba tiki táki no faribó, ar ubattu zoó foribó. Buijjó né báiyain ókkol? Zeén niki hontar mazé onorá añára beggúne sóke dekkí Talibanor hálot. Tará ódode hondilla mehénnot goijjíl, mehénnot goríyoré tarár hók tará aijja ho bosór, 43 bosór baade tarár hók tará faiyé. Toh tará toh zibáye banaiyé, zibá bani accíl, Molla Umar, íba foijjonto hótom gorí félaiyé. Toó foijjonto ítara ham yíanoré cúru no de. Tarár boro boro namainda ókkol, boro boro mujahid ókkol dóri dóri ziyól galai zilla asé, dóri dóri bout kissú goijjé de asé, mari félaiyé de asé, cóhid gorí félaiyé de asé. Mogor tará hamoré cúru no de. Hamoré cúru no donor zoriya hítara ódode kamiyabi faiyé báiyain. Tará aijja decór hókumot ódode kaim goríyoré raikké, kaim gorí faijjé. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, imtihán óibo, bout dilla imtihán ókkol aibó, aró beci beci aibó, aró soktor sáte óibo imtihán. Háito loito dá muckil ói zaibó goi. Héndilla bout din uwais táka foribó. Héndilla bout din zolor bútore góli táka foribó. Héndilla bout dilla ferecani ókkol, musibot ókkol aibó. Hín beggúnoré bordac de sobur gorí táki farodde óile kamiyabir mazé foóñsi faribá de. Bái, iín añára hoóidde hotá noó. Kuran hádisottu alem ulama ókkole boyan goré de fúni. Endilla sahaba keram ókkol, ambiya ókkolor tawarik ókkol endilla Kuran hádis loi boyan goré de ere fúna za endilla imtihán ókkol musolmanor uore, muminor uore ó. Ahérator mazé Allaye ítararé najat de, ahérator mazé Allaye ítararé kamiyabi de, kamiyab goré. Yá yó incáallah biiznillah Allar hókumore mano, nobir torika mozin ham goró, Allaye dibo de yían Allar uore biccác rakó, Allaye kamiyabi dibo. Mor báiyain ókkol, buzí faijjó buli acá gorír. Golot solot óiye de óile Allar waste maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.